Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Музъем буш улыны кулэ ӧвӧл. Ёросъёсын куштӥськем музъемъёсты огазеяськонъёс яке нимаз адямиос борды юнматон вылысь ужрадъёс ортчытъяло. Вуыломы Балезино ёросэ. Удмуртиысь ветеринаръёс но санитар врачъёс шуэрскемын. Урмон висён элькунын туэ кык поллы йылӥз. Туэ та кышкыт висёнэн 100 пала черлан учыр пусъемын ни. Вашкалаез туалаеныз артэ. Таӵе нимо возьматон усьтӥськиз элькунысь чеберлыко киужъёсъя центрын. Творчествоенызы тодмато Можга ёросысь кибашлыос. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв туннэ Москваын ужа. Со «Газпром межрегионгаз» огазеяськонлэн кивалтӥсеныз Кирилл Селезнёвен пумиськылӥз. Кенешонын Ижкарын 50 метр кузьдалаем бассейн пуктон, Удмуртиысь предприятиослэн но организациослэн чагыр эстӥськонэз кутэмзы понна пунэмъёссы сярысь вераськон мынӥз. Со сяна, кивалтӥсьёс элькунамы газ кыскон уже тросгес коньдон висъяны луонлыкъёсты эскеризы. Гуртъёс куспын газ гумыосты кыскыны элькунмылы туэ 300 миллион манет висъямын. Лыдпус ичи ӧвӧл кадь, но ужпумъёс эшшо но бадӟымесь на. Туннэ Удмуртиын 45 процентаз гинэ гуртъёсы газ вуэмын ай. Чагыр эстӥськонэз кутӥсь гуртъёс тужгес но ӧжыт уйпал ёросъёсын. Сое лыдэ басьтыса, ар пумозь шаерамы гуртъёсы газ кысконъя выль программа кутыны чакламын. Со быдэсъяськем улсын вить ар ортчыса газификация 20 процентлы йылыны кулэ. Егитъёслы квартира элькун программа быдэсъяськем улсын туэ Удмуртиын 390 семьяос корка пырон лэсьтӥзы. Программа туэ южтолэзе гинэ улонэ пыӵаны кутскиз, но со улсын улонни басьтыны мылкыд карисьёс трос люкаськизы ни. Кин тулыс ужкагазъёссэ сётӥз, туннэ ини выль квартираен улэ. Выль программая егит семьялы элькун бюджетысь субсидия висъяське. Солэн быдӟалаез 200 сюрс манетлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл, нош квартираос эконом классъем. 1 квадрат метр улоннилэн дуныз рынокын дунъёслэсь ог 15 процентлы ӧжытгес. Туннэ 1800 егит семьяос квартира басьтыны черодын сыло на, нош туэлы программаез быдэсъянлы элькун бюджетын 100 миллион манет коньдон чакламын. Со улсын ар пумозь 470 пала семьяос корка пырон лэсьтыны быгатозы. Музъем буш улыны кулэ ӧвӧл. Муниципал кылдытэтъёсын куштӥськем музъем кысэгъёсты огазеяськонъёс яке нимаз адямиос борды юнматон вылысь ужрадъёс ортчытъяло. Музъем вылын ужаны мылкыд карисьёс вань, но туж ӧжыт. Улосчиосмы ӵемысь коркаоссэс но сад-бакчаоссэс куштыса пичи гуртъёсысь кошко. Та выль улоно юртъёс куштэмын. Балезино ёросысь Дочкопи гуртэз улӟытыны тыршизы ог 15 ар талэсь азьло. Нимысьтыз федерал программая коньдон висъяськиз. Исак муниципал кылдытэтысь ньыль семья ӵектосэ пыриськиз ик, но малпанэз улонэ пыӵатыны ӧз пӧрмы, выль ӝутэм юртъёсты куштыса кошкизы. Пуктӥзы, улӥзы соос ньыль-вить аръёс пала, наверно, курадӟыса, олань-талань ветлыса, и исаке уже, потому что со отын номре предприятиез соослэн ӧвӧл. Ну, кӧня ке возизы отын ветлӥосты, кӧня ке ар. Но ведь со гужем уж гинэ, толалтэ же отысь соосты ваё, тани татчы фермаосы исаке опять. И тӥни выгодаез, видимо, ӧз лу соослы ветлыны, мылкыдзы куашказ соослэн воксё. Туннэ элькунамы Дочкопи выллем гуртъёс трос. Балезино ёросысь Исак муниципал кылдытэтын берло 30 ар ӵоже 13 гурт пӧлысь сизьымез гинэ кылиз. Тросэз соос пӧлысь али бырон калэ вуэмын. Коркаос, музъемъёс аналтэмын, улӥсьёсыз ӧвӧл. Есть ещё и как бы радужные перспективы, потому что люди всё-таки оформляют, берут участки в таких населённых пунктах заброшенных, но, может быть, с какой-то перспективой на дальнейшее развитие. Ӵемысь куштӥськем кысэгъёсты азьвыл колхозъёс яке ужбергатӥсьёс басьто. Музъем вылын ужасьёс шедё ик, но соос туж ӧжыт. Александр Бикузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь ветеринаръёс но санитар врачъёс шуэрскемын. Урмон висён элькунын туэ кык поллы йылӥз. Бешенствоен 100 пала черлан учыр пусъемын ни. Висён быдэс шаермыя вӧлмемын. 30-лэсь трос интыосын туннэ ке но карантин ялэмын. Тужгес но сюлмаськытӥсь югдур Балезино, Юкаменск, Сарапул, Глазов, Эгра, Грак но Красногорск ёросъёсын. Урмон висён со адямилы но, пудо-животлы но паласькись чер. Больницае дыраз вазиськыса вуттоно ӧвӧл ке, кулонэ вуттэ. 80 процентэз урмон висён нюлэскысь лыктэ. Тужгес но тросэн сое аляло ӟичыос, енотовидной пуныос, нардыос, койыкъёс но шыръёс. Озьы ик висён палаське писэйёслэсь, пуныослэсь но мукет пудо-животлэсь. Пудолы но адямилы вакцина тырмыт, сое дунтэк пукто, нош нюлэскысь пӧйшуръёслы вакцина пумысен сюлмаськон бадӟым. Элькунмы понна со туж дуно усе. Ветеринаръёс юрттэт курыса Москвае вазиськизы. Сётэмын заявка 500 сюрс дозалы, асьме элькунэ кулэ со быдӟа доза. Но, конечно, со шуоз, что дуныз 75 манет одӥг дозалы, а элькунлы кулэ 38 миллион манетлы. Шаерамы МАК операцилы йылпумъянъёс лэсьтыны дасясько. Со куарусён пумозь кыстӥськоз на. Нош али наркоконтролья управлениысь ӧнерчиос арнялы быдэ сямен тросэн мак куроез шараяло. Туннэ ини наркоконтролья управлениын вераны быгато: МАК операцилы йылпумъянъёс буйгатӥсесь уз луэ. Лэзьымтэ будосъёс шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз шараясько. Одӥгез берлоез учыр вал Можга карын. Отын 45 аресъем воргоронлэсь 2 килограмм пала мак курозэ талазы. Солэсь азьвыл килограмм мак куро шедьтэмын Сарапулын, 3 килограмм пала Уваын. Ваньзы йыружасьёс кыл кутон улэ кыскемын. Адямиос привлечь каремын уголовной ответственностьлы, административной ответственностьлы туэ гужем. Ужаськом ӵошен, сельское хозяйство министерство ужа, соос гербицидъёсын быдто конопляез, тани ас понназ будӥсь конопляез, ветло администрация ёросысь специалистъёс гуртъёстӥ, верало, медам калык будэтыз шуыса. Катрадлыкез утисьёс чугун сюрес вылысь транспортын мынӥсь-ветлӥсьёслэн кышкыттэмлыксы понна. Сюрес выл полиция туннэ поездъёсын нимысьтыз акция радъяз. Ӧнерчиос поездъёсын, вокзалын пассажиръёсын вераськизы, кышкыттэмлык сярысь тодэ вайытӥзы, кышкыттэмлыкъя куронъёсын буклетъёс сётъязы. Дорожной полиция таӵе ужрад нырысьсэ уг радъя. Таӵе акциос котыр ласянь пайдалыко луо. Пассажиръёслэсь кышкыттэмлыкъя тодон-валанзэс муромытэм яке тодазы вайытэм сяна, ӧнерчиос трос тунсыко ӵектон-дэмланъёс басьто. Соосты пумен улонэ пыӵато. Озьы берло дыре чугун сюрес транспортын кат тӥян учыръёс трослы кулэсмизы. Поездъёсын мынон-ветлон мылкыдогес, нош вагонъёс чылкытгес луизы. Соин валче пассажиръёслэн но огъя мылкыдзы ӝутскиз. Ижкарын санкциос улэ шедем сиён-юонъёс шараямын. Эскеронъёс дыръя шоркарысь одӥг газ супермаркетын Польшаысь ваем сьӧд сутэр но Исландиысь кынтэм зарезь юж шедьтэмын. Россельхознадзорлэн Удмурт Элькунъя но Киров улосъя управлениез ивортэмъя, кунамы вайыны лэзьымтэ сиён-юонъёс быдтэмын. Тодады вайтомы, санкци улэ шедем ваньбурен вузкарон учыр элькунамы шараяськылӥз ни. Кылем толэзе Польшаысь ваем 2 тонна улмоез Нылга трасса дорысь полигонэ поттыса быдтӥзы. Катэз тӥяса ваем сиён-юонэз азьвыл талало гинэ вал. Россия президентлэн Владимир Путинлэн указэзъя куронъёс чурытазы. Табере санкциос улэ шедем сиён-юонэз быдтоно. Россие пыртонтэм вузъёс пӧлы сюризы парсь, скал но тылобурдо сӥль, чорыг, йӧл но солэсь сиёнъёс, емышъёс, колбасаос. Ижкарын сӧсыр нылпиослы нырысетӥез шудон площадка усьтӥськиз. Сӧсыръёслы нимысьтыз лэсьтэм карусель, ӟечыранъёс, луоен шудон инты пиналъёслэн но, анай-атайёслэн но мылкыдзылы тупаз. Площадка интыяськемын Коммунаръёслэн урамазы. Ӵектос улонэ пыӵаз «Доступная среда» элькун программа быдэсъяськем улсын. Шудон площадка сӧсыр нылпиос понна но соослэн анай-атайёссы понна паймымон кузьым луиз. Татын пиналъёслы шудыны нокыӵе могӟетъёстэк ӧвӧл. Ӟечыраны коляскаен ик пырыны луэ, луоен шудон инты пӧртэм ӝуждалаен лэсьтэмын. Котькыӵе диагнозэн пинал вӧзаз лыктыны но шудыны быгатэ. Сыӵе ик луонлыкъёс кылдытэмын мукет шудон интыосын но. Та площадка берпуметӥез ӧвӧл, ӝоген таӵе ик шудон инты лэсьтыны чакламын Ижкарысь зоопаркын но. Смоленск улосын поисковикъёс Кизнер ёросысь Удмурт Сарамак гуртысь воргоронлэсь лысьӧмъёссэ шедьтӥзы. Та нуналъёсы Быдӟым Атыкай ожын бырем улосчимес сӥё-дано ватӥзы вордскем гуртаз. Ужрадэ быдэс гурт люкаськиз. 25 аресъем Даниил Орловез фронтэ басьтӥзы 1941-тӥ арын пӧсьтолэзе. Соку Удмурт Сарамакысь 178 адями оже кошкиз, куинез гинэ бертӥз. Даниил Орловлэсь лысьӧмъёссэ шедьтӥзы Смоленск улосын. 1941-тӥ арын отын фашистъёсын ожмаськиз 251-тӥ стрелковой дивизия. Ваньзы ожгарчиос быризы, соос пӧлын вал асьме улосчимы но. Даниил Орловез кузпалыз вӧзы ватӥзы. Вашкалаез туалаеныз артэ. Таӵе нимо возьматон усьтӥськиз элькунысьтымы кибашлыослэн юртазы. Таяз радэ ик ужъёсынызы тодмато Можгаысь усточиос. Кылем дауръёсы быдэстэм арбериосын но егит кибашлыослэн ужъёсынызы тодматскиз Анастасия Тутаева. Можгаысь чеберлыко киужъёсъя центрысь ӧнерчи Марина Змеева мунёосты кылдытон уж бордын мылысь-кыдысь ужа. Таосыз пе неразлучникъёс, семьялэн утись-вордӥсьёсыз. Вашкала аръёсы соосты выль кенлы эшъёсыз кузьмаллязы. Они находятся на единой руке. Также, когда в семье появлялись дети, сюда добавлялись, шились отдельные куколки, и сюда они добавлялись. Вот как, например, здесь в колыбельке есть маленький ребёночек. Таиз нош мукетыз мунё, перевёртыш. Одӥг палаз егит нылаш, берыктӥськод ке, кык пинал возись арлыдо кышномуртлы пӧрме. Также я делаю игрушки разных направлений, то есть игрушки могут быть народные, как обрядовая, также сувенирная, игровая. Мы ездим в экспедиции, где изучаем костюм, и по этим костюмам мы шьём костюмы в наших куклах. Вашкалаез туалаеныз артэ. Таӵе ним сётӥзы выставказылы кибашлыос. Сётэм нимлэн пуштросэз котыр ласянь шараяське. Соослэн вань куэм арбериоссы, сюйлэсь лэсьтэм арбериоссы вань, кызьпу туйлэсь вань арбериос. Пуэз чебермаса ужало соос. Куиськонзы туж азинтӥськиз соослэн берло дыре, адӟиське. Сюен туж умой ужан кутскизы. Адӟиське, сыӵе фактураез утчало соос, формаос выль утчало. Вашкалазэ но утьыны туртто кадь, ну, и асьсэлэсь мар ке утчало ымнырзэс, выль ымнырзэс. Вужзэ учко вашкалазэ, ну, выль ымныр утчало. Калык киужъёсты быдэстонъя удысэз тодӥсь-валасьёс чаклало: можгаослэн пе азинскыны туж бадӟым луонлыксы вань. Али соослэн коллективазы трос егит но устолыко ӧнерчиос. Одӥгъёсыз сюен ужало, мукетъёсыз пуэн-басмаен. Валтӥсез нош вань ёросъёс пӧлысь ас туссэс висъяны быгато. Если посмотреть даже вот по куклам, все разные. Вот мне вот захотелось вот такие вот сделать. Бывает, что целые соломинки делают. Тут уже разглаженная солома, склеенная вот такими как бы сушками ещё. Вот такие вот петельки. Вот. С донышками, всё. Такие вот делают. Соослэн туж тунсыкоесь, таӵе яркыт дӥсьтыса басьтэм льӧль буёлзы вань, со буёл кылдэмын, куке бускаронъёсын татчы та пала вуизы, анилиновой краскаос ваемзы бере. Тӥни со яркыт льӧль буёлэз кутыса, куиськон ужазы туж дӥсьтыса куто. Ну, со мыным потэ туж чебер адӟиське шуыса. Шӧмзэ валаса лэсьтэмын. Можгаослэн вашкала тӥрлыкъёсынызы туала сувениръёсын но киужъёсты быдэстон технологиосын пыр-почгес тодматскыны луоз толэзь ӵоже. Анастасия Тутаева, Юрий Зелёненький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.